Sanibonani babukele emakhaya. Libito lami mina nginguMuzi nginguWandile ngwakaHlatshwayo Sibongo. Asikwemukele ehlelweni ihlelo Young Climber. Silihlelo si-Young Climber sesikulethele kaningi bantu labasebenta eMerica, labasebenta kubo Google, labasebenta kubo McLaren Fork, sibabonile bavela khona lana ehlelweni. Khona lelinye liswati lelisebentela khaya nalo lesike seva ukuthi khona tinkampani letinkulu temhlaba, Amazon lona lekuthiwe naye ucelile ukuthi mane livele lelija litawubasita sekaba maningana emaswati mhlambe mathashwana lavela khona le ku-Amazon. Silicelile ke leli jaha leli ukuthi aselite litasisita ukuthi baye bafuneni labantu betinkampani letinkulu, kuye kudzingeke ukuthi wena ube nani, ungatisita ngani uma mhlambe usete leto tinto leto, tikhona intindlela tekuthi ukhone kusitakala. Simhambile ke sayofuna Phokuhle wakaShongwe, lijaha lebe lisebenza khona la ekhaya, lisebentile ka-SPTC, lasebenta ka-MTN. Sisithe cha, vela ntsanga yethu, utawusesita, utawuseweta kokuthi bakhandza udzinwephi laba baka-Amazon. Utasitshela ke namhlanje napho kuhle wakaShongwe kokuthi ngabe lapho kuhamba kanjani. Uyakhumbula ke mbukeli kokuthi i-Young Climber iyatholakala kubo Facebook, kubo Instagram, kubo YouTube nje, naleli hlelo leli liyawukhandza likhona ku-YouTube. Kanti futhi siyakhona kuhamba sifike etindzaweni lapho khona kuhlangene abantu labasha, lokungaba tikolo, emabandla noma mhlambe ummango. Namhlanje ke mbukeli sidabe sinaye Phiwokuhle wakaShongwe, hlala kanye nathi ehlelweni. Babeshonga mhlawumbe ngidawuthi babeshonga, asibonga ukuthi ube kanye nathi ehlelweni, sikwemukele futhi ehlelweni. Mhlawumbe nawe ungathola lithuba uvusele umbukele ekhaya, bese mhlawumbe so sithi nje hlabahlosi siyeva ukuthi inkampani lenkulu lenganga Amazon ibe siyacela vele kuthi mane usale uvela utayisita, ikhandza udzinwephi? Nako leli sitibuta kona sonke ngoba sonke siyafuna kuyale emaveni, wena bakukhandze udzinwephi mnethu? Ngibingelele babukeli. So ngingathi nje lokhu kafisha. Online kunento ekuthiwa i-LinkedIn. LinkedIn is like a social media platform lefana nabo Facebook, but lena is specific for your professional expertise and everything. So lapho you're able to apply for jobs on that platform. So I came across this job post. A friend of mine, Sihle Mpamali, naye uliSwati, actually applied to Amazon first. And he went through the whole process, wangena, and then bamthatha. So ngeva ngathi ukuthi why not? Naye weva ngathi I have nothing to lose, just apply and see what happens. So I went through that process. There was a 2-hour phone interview. And then there was an on-site interview where they flew me to Cape Town. And that was my first time going to Cape Town. I met there with 5 different individuals with different sessions, each about 15 minutes. And they were interviewing me on different skills, from networking to software development to regular IT support and behavioral questions and everything. And after that, I got an email saying that I got in. Banginika an offer. I accepted the offer, and now the rest is history. Awusaqela qeli nje kuthi akule offer madoda, ngeta ngeta ngiboni kahle inombolo. So like how did you feel nje mase kuthiwa hey yebabe gocota la ukhona khona Amazon uyakudzinga? How is that feeling? How is that experience? Ngathi the moment you get an offer that you were not expecting and it's actually beyond what you were expecting, it's very hard to now say, hey guys, add more. But I did do some analysis and I found that in South Africa they have my tax bracket. So if I tried to add more, I realized that I was going to get 3% extra on the tax, which would have not made my ask any more significant. So I decided to stick with that offer. Because the other thing is they offer stock options, which once they're under your control, then you're able to do more things with them. So In the end, I felt that the offer was so much better than what I was currently getting, and then, yeah, the rest was history. Okay, manje naku ukhulume ngama-social platform abo-LinkedIn, kanjani njani kanjani njani. Ngabe kuke kwenteka yini phambilini kumbe wa-applyele encenye ba mhlawumbe ukuthi besowunetithozi taphambilini ukuthi, hey, sengafaka apply, noma nje cha, uvele uvamile lokufaka la, noma uyu-assesse kahle kubuka ukuthi wena u-apply? I'm trying to say your journey in making applications beyikanjani? Was it a rugged race kumbe beku smooth sail, noma your experience ihamba kanjani? Actually, there were other applications I did with other companies. Another company I can mention that I applied with was Ericsson. Actually, MTN works a lot with Ericsson. In fact, the mobile money platform that we all know is actually an Ericsson platform. So at MTN, I was working as an IT specialist that deals with the vendors that are associated with the mobile money platform. So I worked a lot with Ericsson. So naturally, I was a qualified candidate for a post that they call subject matter expert, where I would do solution integration with the mobile money platform. I got to the final stages there, but then they felt that my price was too high. So I ended up foregoing that one and then moved on to another opportunity. Now, awusite la Shonga, sike sakubona uya kubo Sikhohlandi, uyo ma workshop, kunjani njanyana. Lo mntwana we computer science, nithi ngesingini kuze mhlambe naye atawukhona ukuthi khanza seka applya leka Amazon, hleze naye bamthathe, nithi akatiqeqeshe ngakuphi? Yini lekufanele ayiphathe makaya kule tintfo leti, makhozisi mani lekufanele awanake? Okay, bengathi for Amazon, if your ideal place of work would be Amazon, I would say because we're dealing with the cloud, cloud being, of course, an internet platform that hosts different services like my server, storage, internet, even the whole infrastructure yaka lesinayo la, you can actually virtualize it and then it's put in a place called the cloud. So if you want to work to any place like Amazon, you would have to teach yourself things like Linux, which is a different operating system than Windows and Mac OS. So those things are actually very key for a cloud support engineer, like the job that I would be doing. And also they are interested in people who are curious about things. They don't just look on the surface. You go to class, your teacher teaches you one thing, and then you end there. They want to know that you get that information initially, and then you do more with it. Then you do your own research. You're willing to step out of your comfort zone. I did go to a workshop in South Africa. We were being taught Scrum. Scrum is a methodology. No, it's not a methodology, actually. That's what it's not. It's a framework that is used to manage complex projects with the idea that if you use that framework, you'll eventually get to a steady level of being able to complete tasks that would otherwise be considered complex and very hard to achieve. So the reason Scrum is different from other project management methodologies is that it doesn't instill the pressure like project management methodologies do, like, this is the deadline, we're supposed to meet it like this. With Scrum, you're able to say, this is what we have to do. These are the different tasks that we are supposed to now accomplish in order to achieve this one thing. But I don't have to complete it by a certain date. I can pick one functionality and say, I'll complete this functionality in 2 weeks or one month. And then after 2 weeks, we do a review. We figure out that we've completed that task. But there are no excuses for not completing those tasks because there's a natural engagement with the team that is actually doing the task. And it's more vibrant and more cognizant of how much work you need to do to achieve a certain task. So that way, you're able to break Big complex projects into small chunks that are feasible, that are achievable, and you're able to actually do things. So the other thing I would encourage people to take would be online courses. There's a site called Coursera.org. Coursera, like Coursera.org. There's free courses. You actually don't even have to pay, even though sometimes they say you must pay. But if you're in a place like Swaziland, you can claim financial aid, and they give you, and you actually get certification that you can post on your LinkedIn profile, and you're able to actually showcase your talents. You actually learn something that you can apply in your current workplace, even in real life. I know there's a guy in Swaziland who's been shown in the newspapers for doing mobile apps. And on his profile, you can actually see certifications from this website. And he's actually building websites and mobile apps using the education that he got from this online platform, which is amazing. Mbukeli, uyeva ukuthi sicukethe kuningi. Hlala kanye nathi, mbukeli, kwanyalo sitawusishelele ekhefini, masibuya sitawudideka tonke. Hlala kanye nathi, mbukeli. Asiphinde sinemukele, babukeli, ehlelweni, ihlelo Young Climber. Namhlanje nanginaphiwe kuhle wakaShongwe, lijaha leli sishito, mbukeli, kokuthi licashwe le ka-Amazon, liswati lakithi lelisebente nathi lana, lahamba la ka-Amazon, bali-interview, abasho bathi siyakudzinga. Sithe-ke namhlanje nakede kutasichasisela ukuthi wenta ngani yena, bafunani labantu le emaphandleni, yena letini lakathi utifundzile utikhandza tigcinwephi. Ngingako-ke simlandzile waba khona namhlanje nehlelweni. Phokuhle bosasitshela lana ngabo-Coursera, ukuthi kunabo-Coursera, kunabo-Scrum. Uyatibuta lo munye umbukeli ukuthi ngabe mina yathi mani nami ngiyafuna kwenta lama-courses mani, inkosi yami, mane vele ngifuna lokho ama-course lokufisha kwabo 3 days, kwabo 5 days, ukukhandza kugcinwephi lokho kwama-courses, ngabe uyadini? Okay, the first thing lengakusho ukuthi Scrum is actually a 2-day course. Mane iyabita nangabe utawudzinga i-consultant ukuthi kufundzise lo Scrum. So what happened was ke for me inkampani yasibhadalela lo 2 days, sahamba sayokufundza. But nalokufundza le wende lo 2 days is actually not enough. Dzingeka ukuthi bese soya kule website ku scrum.org. Lapho khona kuba khona ama open assessments. Lokho kusho ukuthi amahhala lawo ma assessments. So kufana nje noku-test lokuncane lokucishe kufane nalena le lebese seyikunika le certificate. So uyakubhala lokhu kubhale uze wenele. Kuyashintsha no pheka ukuthatha. So ukhandza ukuthi seku instilla le framework lama rules akhona ka Scrum. Lokuthi le ndlela bebasolo benta ngayo ka project management, bo Prince 2 nako konke lokho ma project management lokunye, ihlukahlukile lena idila nge-technology le project management ye-technology. Ye-technology yama complex problems, because before you were dealing with bo construction, bo project management bakadzeni, they made sense in those fields, but now you're dealing with technology. It's the fourth industrial revolution, where we're now taking things to the cloud, where we're dealing with robots, we're dealing with all these different technologies. The problems that we're solving now are complex. So nale mind le lesiyisebenzisa kufanele ishintshe, indlela ecabanga kwethu kufanele ihluke because we're dealing with different things now. And so the other thing ke ku-Coursera, the way that it works ukuthi as long as you have internet connection, ngiyati ke lokhu bese kuba i-hindrance lenkulu now uthi internet vele kulukhunyana. When you go there and enroll kulama courses, it depends on your schedule kahle kahle. You don't really have to complete the course immediately. What I would normally do, bokhandza ukuthi depending on ukuthi ngifree kangakanani emsebenzini, bengena online nangikhona, ngene ngisebenze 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 ngisebenze, ukhandza lapha ukuthi kunema courses la range from bo 4 weeks, lamanye abe bo 8 weeks, then lamanye abe bo 24 weeks. So depending on the course you pick, now being 4 weeks, I think it's doable ukuthi ungakhona kuyenta in a month. But now akakhona, iyakhona ukuthi le system ibone ukuthi nyalo umgejile week 2, mhlambe umendile week 1 wacetha, kuba nema quiz in between. Wamcetha, and then naso ufike ku week 2 khanze ukuthi uba busy emsebenzini noma busy esikolweni, ukuyekeni, phinde ubuye khanze ukuthi hey, so late nyalo lena, se overdue. Kuyakunika option ukuthi ke reseta ema deadlines, ujoyine le course le offerishwa in a different time. That way uyakhona ukuthi umanage isikhathi sakho while you are realizing ukuthi yathi there's value in actually doing this course, but nangabe ngide isikhathi, ngiyakhona ukuthi ngichubeke nalokunye, yabo. Yey, manje lana eProkuhle, mhlambe asowuthi nje so asesingene nje, sibuye la kuwe. Wena kune nyuvesi, sekunaleti trati. Labanye abantu sikuve ukhuluma uthi utifundzise. Lomunye umuntu uyatibuta kuthi kepha la khabo technology ngitifundzisa njani nje? Ngoba kukhona tinto lotifundza ke enyuvesi. Sekukhona tinto lotifundza la titradini, kuqhamuke mina ngithi, "Hey, Phokuhle, wena ngazi ukuthi wayenda i-website, awungakheli i-website." Wenda njani la ngasikhathi ufuna ukutifundzisa? Khona umuntu wenda i-accounting, but uyafuna kufundza le computer. Uyafuna naye kwati naba bo Python kunjani njani. Umqhushisa umthini ke umuntu lo kanjani? Mayesa, kahle kahle lento yokuthi utawudependa on what you studied emvasi kuphela is not enough for the technical field. Nje mina ngihamba ngayofunda eMelika eSkidmore College, ngafundza nase Dartmouth College. ESkidmore ngenta i-computer science, ngenta ne-maths. EDartmouth ngenta i-electrical engineering. But loko akusho ukuthi nasengifika in real life emsebenzini sengiyahlala sengibhala 4, angisati advance. Actually, the most successful people, I've realized ukuthi they do more than just the bare minimum. Ukhanza ukuthi bayatiphusha every time, khanza ukuthi uyayati lento, but ke uyangetetela tikwayo, afunze lokunye, because nangisesesikolweni mina ukhanza ukuthi labo thisha bangifundisa into lenzala kunanaye leseyikhona nyalo. Yabo. So if I'm continually upping my game, khanza ukuthi sengiba ne-edge even amongst my colleagues, then sengiyakhona ukuthi nangi-apply to a place like Amazon, beve ukuthi bengena nayi-course naye, bese bangibuta ama-questions. Like for instance, I was doing IT support from SPTC even to ka-MTN. IT support le lekhuluma ngokuthi nje ngibuka ama-system, systems analysis, but that doesn't speak to networking, that doesn't speak to more programming and all that. But somehow ngokuthi I was able to push myself ukuthi ngigcine ngitati nathi about networking, because bokhanza ukuthi kunama issues, ma incident ladzinga ukuthi ube nelwati le networking. But ngaba ngathini, ngeva ngingajabuli ukuthi all the time kufanele ngihambe ngiyocela umuntu waka networking kusatongichazela ukuthi suke kwente njani nangabe kunabo retransmission yalo, sekwenteka lokhu and all that, yini i-ping, yini i-trace route, yabo. Ngahamba ngathatha i-course online, ngakhona kubona ukuthi okay, i-ping yenda so, nawenta i-DNS resolving, wenda kanje kanje kanje, uyabo. That way sengiyakhona ukuthi nabakhuluma lapha ngibone ukuthi lona hayi, soyabhetha ke lo, lona ngimbute i-question le relevant la khona ukuthi bese usheshe uyayisolve le problem esinayo. That way nemsebenzi wami uba lula, akasathathi isikhathi lesithe. Lo mnye ukuva ngalesikhathi uthi nje ufunze bo-Skidmore, bo-Dartmouth, ukuthi wo, no wonder man, hey, yathi-ke yathi bese ngimangele qasha nge-Amazon wonke lokuthi vele wafunza le. Ungathini kulo muntu ocaka ukuthi Amazon kungena labafunzele kukhona? Yini i-question lokuqala ukuthi uyengqe ngalokuthi usuka lebelungwini? Yes, ikhona i-question, but kahle kahle ngicale ngafunza la e-St Francis nami. I wasn't even the best student in the country, but bengikhona khona la kubo top 50, fine, but that was still hard work and determination. Ngakhona nami ngithola scholarship through bo Waterford. Banginika scholarship, ngihamba ngaya e-Hong Kong. Unlike many people ke mina I didn't get a full scholarship. Ngasitwa ngumaka ekhaya, wakhona ungibhadalela lo 30% lebamfuna le, otherwise bebanginike 70% scholarship. But after Hong Kong I was able to get ke lo scholarship for Skidmore. Oh, okay. And that way I was able ukuthi bese sengiyakhona ukucedza ngane-degree. Mhlambe babeshongo la, nama ungabe usichache. Ngiyekubuka kwakho, sowusebentile nemaSwati. Ubile futhi nale America. Yini into lokukhanza ngazuthi kulokufuna kwethu kufika ku 2022, lo uve ngazuthi yathi mani we are on track but kuyasala, noma uve ngazuthi yathi siyadlala sisenda kanje? Yini into lotibone ngazuthi siyadzinga nje simaSwati sithayimisane kito ukuthi hayi, bekunene masifuna kufika ku-2022 phela sithayimisaneni la nala nala, khona sitawukhona ukuthi sikhone kufika le? Okay, angibe kanje, nangingaphindze kukubisela emva kancane kulo scrum. One of the initiatives a-MTN ukuthi asendise scrum bekungukuthi over time sekubonakala ngazuthi sekunelishintsho in the industry and ba-realize ukuthi the same old methods ekusebenza nebantu, ukusebenza kwebantu kwabo project management, ukuthi kunema deadline, nema escalation nako konke, akubendi labantu ukuthi basebenze ngekujabula, basebenze at their very best, and the quality of the products that are being rolled out based on old project management principles is actually not as valuable as a framework that can actually help ema employees ukuthi akhone kusebenza ajabulile, phindze a achieve much more in a short space of time. Lengisho ke in a nutshell ukuthi if Swaziland were to now employ something like Scrum, a framework that actually rewards ema employees for the work that they do, but without compromising on how much they're able to actually do in a specified period of time, then I think in an environment like that, things can actually improve. For example, ke kukhona naletinye tintfo le lebese tihindarisha i-progress in certain companies la ngwane kwanza ukuthi kunabantu labeva ngathi babonga and all that, and then beva ngazi ukuthi wena ufuze eMelika, so i-threat and all that. Those things are not really important for the growth of the country. I think if things like that can just go away as well, that can help us. Yeah, and appreciating employees, that's a very important thing that sometimes ama boss bethu abakunaki. Awu mbukeli, nami ngiyabona sengithinza ipolitiki, but asifuni ukungena kakhulu kuyo ipolitiki. Mhlawumbe amagama akhe ekugcina, Phiwo kuhle lana, ihlelo lethu seliphelelwe isikhathi. Amagama nje akhe ekugcina kumbukela ekhaya. Bengingakhotha a quote yami le ngiyithandzako. A very famous mathematician yayisho yathi, "It is always the people no one imagines of that do the things we cannot imagine." Ah, mbukeli, njengaloku nisho ke, njengaloku nitivela usho njalo lesingisi la sikhulumile, bekukuhle mbukeli kuhlala kanye nawe ehlelweni. Akube kuhle kubuya inhlelo elandzelako. Inkosi ikubusise. Bye bye.